Simende, wako. Hey, Swani. Simende, wako. Hey, Swani. Simende, wako. Ayete. Wena wendlo. Ayete. Wena wendlo. Undaba omhlohlasela ngothando lokwandisa bakaMthaniya abanye behlasela ngama AK47 ngithanda uhlasela ngothando kwabakangwane bangqundeka ikhalisa sengwavuma nonyaka usuhlasele ngothando pheshiya komzimkhulu sibone ngothabo Mbeki benoJacob Zuma ukuthi bazobhula amazolo omuntu omhle osemhla kwabo uTwa ulimila bakwaMkhiza sebethebale nwali yavumbuka sebelenwali ladlela ohloka manje wehlula abaphalazisi wena umzimkhulu ukhindelele zikaMthaniya semdala umhlazisa nomntwana uGideon ubuhle benzo umshengi sabalala kwezomculo banikela ngangoma balamdala ezinye izingwe zingabala mnyama namhlophe halala mshengi indleleke kwelipheshiya umukisela ukubheka ubhozo ngepesa sendulo sasuka isibhuqo ngebhisho baphela abantu umlilo osuka isiqubula awukhozela ngezithini ukhozela ngezila izinyembezi umenzileni uqebe khuleza lonhlaliyenza wakhozela indluni ugokhonyeza labantanga zokusemnyama wakhozela ujele zelakwagodobane zokusemnyama washukulane zalokudunga ekhethoba bamoho wathathela umntana namadalasa wafuka mhlanguza mkhithiza wahlekanya uvanoza kustation command ngudwanongoma wafuka mhlanguza mkhithiza nakubuli besilati bakhangela amankengane ephilisesedani kwamaka zanibuliki inyembezi kalenza wakakamela ukakamela ungqongqoshe wamasiko nemfundo uhulumeni kaZulu uMr SL wahlekanya uvano wadideka wathi umntwana omkhulu sekhomba abantu hamba magelo okheleza ukukhuluma ngokonenzuzo wafika mhlanguza mkhithiza hamba kono-JK Gaza kwenqolobane yebhudramaZulu ayidibhange kamagebe esandlani yafukale exhibition umbesobukhali ongakhethi ukuphakula uphakula ngisho abantwana amamekhosazana usipho umdode zalokashamase nanamhlanje emyatshilakila ulilo sukuisikubula awukhozelanga ulilo suke phezulu ethekunamake azuba yabomu bandla kajileko bamhlophe benu imvenambheni inkulu inkabe kabhushi obukhali ayivumi kuyedlobeni bayiqophengeke yavuma yona bayidisengekusenoluhlamba amenzi zaqedya ngamlamajoka zafala igilubhe samaqonda phansi bathi thobalo phezukweni solidukuduma alidume ngalakuthaba yamjabusosebujibhuso zelowasonto analiyansekudala elakuthempangibhekele lezindaba liyaxabanisa iyekele sijeni mthetho likhulule kabhushi obukhali yokunqamla amazinyo ikhobe lizowuchithela uphijapa ibhoda alikhulula ngeyimashini litwanongoma bayibanuklika umkhaba inkosana kabhushi obukhali abayibeka beyibangisa kwezadlothopu oqolqoluncane lensipho oluwashiba zondini halazi lapho ezandleni sishutha umabhulimvawula ukwazama fika mhlophe kakwamadoda thwani ngayithinti leyo nyoni yezulu kana ithinta kozama zama itheknolonje dokotela umfuphi inyangeselapho iphikiswa kazephepha ngekelincane likafezele ezingoba kanodwengu halazi langela lafukela minyana ukuthi abazimbili zakhele nentuku uthawulana ingalekwana bayithethe mina epitoli bayifakela izitekhane ngoba besaphumile impono bonakalela ukhora wafumabhuzi bekuthondini ekhala lidwa kubahlephula umuntu akabhushi okukhali indikakubhalwa incwadi ekubhalwa u-R Mbongwa ayifunda qedweni ukubala umlabalaba bawubhale phansi oluyinge lemanguza wahluleka kushuthi uyembu ukudlala esaba ukubhalwa kwengwavu yacila $10,000 salikasangithunika idolo sabhujisa ilonda sehlula ababholofridi wahlulekile umzamezelo kwantuli wahluleka uzondumalila kwadayeli lukhozi lwakicazikazi kodibela inkonjana amabhunu kathi kathatha igazankulu nani magazankulu niyithile kabhushi obukhali bekubingelele elinye ngomdoda ntaba zazamazama intaba zamagasa wabaleka umhlonishwa usudumede kwanqamla ngasetlaneni utheme ngasetlaneni wajika amabombo wabhekutondile valeleka amagabugwalelo okufuleka kankulu wadondolozela ngeshangana igazi amagazankulu ayibonele ndaba ngophamlandi yakithi kanodwevu ewuqophe ngojeqeda omngotho benopasilemayikanda ngokusane bathi asivumle ikopha magumi yakithi akhontomthanda iwafohle mali sibheke kuqede zajapha kuwalahala bemlweni abethi yakubo ngekekakethomthanda zagaca kithondile olunasihlana ushaye ehleleni mntakabhushi igaca phuma mgomo kadoda masipala ngazakufakala azizimpanzi kwanongoma nebophakanesiza bedayisa nje amehlulo kwaentema besizele emgonyeni yekele lezo ncwadi zinekhuluma phakathi zontanga lomkhuhlane sikhuqaze amacelekele esihle ngokuqamela usibamela uxaka uthi usomkhulu apha ebhekuzulu mazulaza landa adayise ngindodana ngokwelipheshe izoveda amathumba ngokuhlola